Bonnie Glor nGael nGael seaca héan agus Comart is a bhí an comart is a thug aitheantas de obair pobl, obair Jonacht sa phobal leis an Gaeilge Corcan Cinn. Leis an struchtúr nua seo tá rudí sa bhreis ar mhar sin tá muid freagrach as takeíocht thuairt de Corcan Cinn don Gaeilge marteanga in san teaghlach agus takeíocht thuairt don na teaghlaí sin a bhfuil an Gaeilge marteanga teaghlaí acu. Bhí an oscail tificiúil agin don ifig nuan seo agin a tháinig páistí rang a héan agus rang a sé sa gweilscoil áitiúil scoil Garabán, bhí ar an seo ag ceoltaí bh mó, bhí ar a chanatíbhistigh don aire, bhí sé anna hastaló. Tá an tríú ifig réúnta a oscailt agin, tá fuireann nuan seo lonathe é don Garabán i Bortláirge ag obair agus stéithú le bhórbhór costí Jonacha mó hímpel chuigeamón agus cuide de chuige lein súscailí go dtíobh le clia ach tá lá anhacht seo. Tá andulchan cinn deanta ag Glor nGael le tamil tá astruchtúí omlan deanta ar Arnoil Jonach na Gaeilge ag Forras na Gaeilge agus tháinig Glor nGael fríd an astruchtúí sin agus tá a bhuíochas lei sin tá jabal ifig oscailt sin seo don Garban aniu ag cur leis sin ifig go doscailí mar in Baile Henry agus an Ceann Eile nuair an trá. Well, go dtí seo is tócha bhí mar ag bra ar go mórmhór ar costí Jonach mór hímpel na tíre chun an óbhar seo atá a dhéanamh ag Glor nGael chuige bliain san is. Bhí roinnt costí go bhfuil agus tására obair a dhéanamh acu tá daoine ag obair part-aimseach agus lán-aimseach ag cuideacha ach a bhórmhór. Tá siad ag bra ar costí lán Jonach agus tá sár obair a dhéanamh acu son. Ní mar a chuig míletíh mod a bhfuiltas an sof, agus is féidir le Gaeilge Clostáil timpeall an baile gachi le lá. Is féidir do panóí an nGaeilge, is féidir le charges bheith an nGaeilge, tá sé an láid a bhhaich sa dé. Bei an ifig seán don Garban freagrach as cúig an mún ar fad seachas Condí an Clár. Bei Condí an Clár faoi cuireann ifig sogainn an Baile Henry. Agus deisgur cúga lein baile léas an airú, so is cantar an mhór é ar fad. Tá cahar a gine go barasan ifig agus nó is dúislan nach beag é. Agus ar nóia nó le teú acuiní nó hocail an freastal níos fearr, but tá acuiní a gin caiimiid an méid is féidir a dhéanú lei sin.